Әбели районының Ишбулды урта мәктәбенең 4 класс укучысы Әлемгур Найзилә. Ни өсөн йәшәйһең ердә? Ни өсөн килдең был ергә? Бурысығыҙ үтәләме? Ни өсөн туғаныңды аңлап, тормош юлың үтәләме? Дөрөҫ йәшәргә уйлаһаң, иманлы юлды һин һайла. Нисек йәшәргә өйрәткән Ҡөрьәнендә һиңә Алла? Тура юлдан аҙашмаҫҡа был китапта барыһы бар. Ҡөрьәнендә уҡыған кеше ни өсөн йәшәүен аңлар. Алла ҡушҡандарҙы үтәп, яҡшылыҡтар итәһеңме, әллә шайтанға эйәреп, яңылыш юлдан китәһеңме? Башҡорт булып ергә тыуғас, милләтеңде һаҡлайһыңмы? Балаларың ейәнеңдә туған телде яҡлайһыңмы? Барыһы ла һинән тора. Ҡайһы юлдан китеүең дә, милләт таҙалығын һаҡлап, юлдарыңды үтеүең дә. Башҡорт икән башҡортҡа бар, татар икән татарҙы ал. Ҡыҙҙар урыҫтарға китһә, бик тә оло юғалтыу бар. Ғаилә ҡороу оло бурыс, милләт данын төшөрмәгеҙ. Башҡорттарҙан башҡорт туһын ҡатнаш итеп бөтөрмәгеҙ. Ғаиләңде дөрөҫ ҡор ҙа, үҙ телеңде уяу һаҡла. Һөжүм итеүсе шайтандар һәр аҙымда тулып ята. Һинән тыуған балаларың һөйләһендәр саф башҡортса. Уларҙың да бурысы бар рух биреү үҙ балаһына. Ни өсөн килдең был ергә? Шул турала уйлап ҡара. Ни өсөн тыуғаныңды аңлап, үҙеңдән ниҙәр ҡала?